غادي نديرو مملحة سهلة والفيدا كتجي زوينة بزاف هما دي شو مالحين. Aujourd'hui on va faire des choux salés qu'on peut farcir ou manger tels qu'ils sont. Ils sont très délicieux. Alors on va avoir besoin pour la recette des choux un quart de litre d'eau, 4 œufs, 150 g de farine, 100 g de beurre, une cuillère à café de sel et un peu de fromage édam râpé. Alors غنحتاجو للوصفة 250 ملل ديال الماء، 4 البيضات، 150 غرام ديال الدقيق، 100 غرام ديال الزبدة وشويه د الفرماج احمر محكوك. اول شيء غناخدو الكسرونه غنزيدو الماء نديروه هنا. On va commencer avec l'eau et le beurre. غنبداو بالماء والزبده غنديرهم حتى يغلى الماء. غنزيدو عليهم الملحه. On va rajouter le sel. Faut bien saler. خاصكم مالحه حتى هي كتجي مالحه شويه وغادي نخليوها حتى تغلى. ملي غتغلى غنزيدو الدقيق خطره واحده. Quand ça va bouillir et le beurre sera complètement fondu, on va rajouter la farine d'un seul coup, puis après on va rajouter les œufs. ملي غلى الماء غنقصو عليه العافيه وكيف قلت لكم غنزيدو الدقيق في خطره واحده. Alors quand ça a bouilli et le beurre est complètement fondu, on va réduire le feu d'abord et on va rajouter la farine d'un seul coup. Et on mélange bien jusqu'à ce que ça détache des bords de la casserole. غنخلطو فوق العافيه حتى العجينه غادي تطلق من الكاسرونه، غتولي غدير لنا كره غتجمع وغتطلق من الكاسرونه. Comme vous voyez, ça commence à se détacher. هانتوما كتشوفوا كتبدا تدير كتطلق وكتجمع. في هاد الوقيته غنحبسوا العافيه. On va éteindre le feu et on va la mettre dans un autre bol. ضروري نديروها في حاجه اخرى باش حنا البيض الا درناه ما يوليش لنا اومليت. il faut nécessairement la mettre dans un autre bol pour que quand on rajoute les œufs que ça ne fasse pas une omelette. Alors البيض تنزيدوه وحده بوحده، ما نزيدوش خطره وحده حتى ندخلوا البيضه تبان لنا دخلات عاد نزيدوا البيضه الاخرى. Alors les œufs il faut forcément il faut les mettre un par un. Quand on rentre complètement l'œuf, on peut rajouter celui qui suit. حتى ندخلوا البيضات بربعه كاملين. اللي عندها العجانه تخدم بها، انا عندي مي بغيت نوريكم طريقه هكا بالايد تحسن. فوالا دابا نزيدو البيضه اللي من موراها ونبقاو هكا حتى نكملو البيض كامل. Maintenant on va rajouter l'autre œuf et on continue jusqu'à terminer tous les œufs. دابا هذه العجينه ديالنا كيفاش ولات، هي زادي شويه مطلوقه. غنزيدو عليها شويه د الفرماج احمر محكوك وشويه غنخليوها نديروهم من الفوق. نخلطو معها غادي نعمروها اون بوش ادوي غنديروها هذا جاي بالحيواني. Alors j'ai rajouté un peu de fromage râpé et j'ai gardé un peu pour le remettre au-dessus de la pâte. On va garnir
une poche avec cette pâte et on va mettre des petits en forme de petits choux. Voilà. Alors غنحلو نجيب الحلواني غنحلو فيه نحلو حله نيت مزيانه ماشي غير شويه وناخدو لاطا on va faire les petits choux. Il faut les espacer parce que ça va grandir. خاص ضروري تخليو اتساع بيناتهم حيت يكبروا. Voilà. الفران نسخنو على 180 درجة وندخلوهم يطيب. On va préchauffer le four à 180 degrés et on va les enfourner. غناخدو فرماج حمر ونديرو شويه الفوق. On va juste mettre un tout petit peu de fromage râpé au-dessus de chacune et on va les enfourner. ندخلهم الفران نديرو شويه الفرماج حمر من الفوق وندخلهم الفران حتى يتحمر. غادي يتنفخو غيكبرو غادي يتحمرو. الوغ هادو لي شو ديالنا مورا ما طابو. هادو عمرتهم البطاطا من هنايا بون بوش هادوي البطاطا والفرماج. هادو عمرتهم بالطون والمايس والذره والمايونيز والكورنيشون. هادو درت فيهم الخس ولي طوماط سوريز ونقدروا نخليوهم حتى هكا عاديين بلا حتى شي حاجه حتى هما تيجيو لذاذ. Alors voici nos petits choux salés. Ceux-là je les ai farcis avec des pommes de terre et du fromage que j'ai inséré grâce à une poche à douille. Ceux-là sont au thon et au maïs plus cornichons et mayonnaise. Et là c'est aux tomates cerises et salade. Et on peut même les garder nature sans rien du tout. Je vous assure c'est très délicieux. J'espère que vous aimerez la recette. نتمنى تكون عجبتكم الوصفه والمره المقبله ان شاء الله.